Hola chicos, bueno hoy veremos unos cambios en mi canal que habrán este mes no subiré tantos vídeos, lo que haré este noviembre es cambiar y rediseñar algunas cosas, como algunas miniaturas que están incompletas, por ejemplo estas, y les contaré algo, mientras movía la controladora a la basura, se me rompieron los lentes, y veo un poco borroso, fui al oculista y me dieron estos lentes. Tendré que usarlos hasta que me los reparen, y me lo estoy pensando y quizás cambie el setup, por uno que sea más decente, intentaré no ser tan desordenado, y estos serían los cambios que tendré a mi canal este mes, subiré un vídeo especial entre unos días, les agradezco todo su apoyo que recibe mi canal, tengo muchísimas críticas y vídeos pendientes en el futuro, nos vemos, gracias, por ver XD.